Mae ffisioleg Gardiaidd yn rhan allweddol o wasanaethau cardioleg yn y GIG, gydag adran arbenigol yn ysbyty Athro Vale Cymru yng Nghaerdydd. Beth yw ffisioleg Gardiaidd? Mae ffisiolegwyr cardiaidd yn cyflawni ystod eang o rolau. Maent yn cynnal profion diagnostig, yn trin clefio mewn clinigau reolaidd ac yn ceisio gwella ansawdd bywyd y rai hynny sy'n dod i'r adran. Maent hefyd yn gweithio yn rhan o dîm aml ddisgyblaethol mewn theatrau llawdriniaeth ac mewn sefyllfaoedd brys i helpu dioddefwyr trawiad ar y galon ac achosion cardiau difrifol eraill. Felly, beth mae ffisiolegwydd cardiaidd yn ei wneud mewn gwirionedd? Mae llawer o wna'r ffisiolegwyr yn canolbwyntio ar y ECG neu electrocardiogram. Mae hyn yn cofnodi gweithgaredd trydanol yn y galon. Gellir ei wahanu nifer o gydrannau sy'n adwylyrchu gweithgarwch yr artria, dwy siambr uchaf y galon, a'r ventriglau sef y ddwy siambr ar y gwaelod. Mae ECG yn brawf diagnosis cardiau anfewnwthiol, cyflym a diboen. Yna, gall ffisiolegwyr gyfrifo curiau calon claf sy'n rhoi gwybodaeth allweddol am ddiagnosis o rhythmau calon afreolaidd ac anormaleddau dargludo eraill. Mae rhain fel arfer yn gofnodion weddol fyr, gyda pob allbwn cyffredol yn cofnodi 10 eiliad o weithgarwch cardiau. I gael cofnodion ECG hirach, mae ffisiolegwyr hefyd yn ffitio monitorau symudol sy'n gallu cofnodi'r ECG dros gyfnod o sawl awr, diwrnodau neu wythnosau hyd yn oed. Ar ôl i'r claf ddychwelyd ei fonitor ECG symudol, bydd ffisiolegwydd cardiaidd yn dadansoddi'r cofnod ac yn ysgrifennu adroddiad i'w anfon at y meddyg o fanydd amdano. Bydd canlyniadau'r adroddiadau hyn yn aml yn lliwio cyfeiriad triniaeth y claf neu unrhyw archwiliadau pellach. Yn dibynnu ar y symptomau a arddangoswyd, gallai rai cleifion gael ei ECG wedi ei fontro tra wneud ymarfer corff, arbeiniad dredig neu beic arbennig. Gall y profion goddefiaid ymarfer corff hyn helpu ffisiolegwyr asesu sut mae curiau'r calon ac ECG person newid wrth wneud ymdrech gorfforol ac yn aml yn cael ei defnyddio i ysgogi rhythmau calon a freolaidd. Mae pwysedd gwaed hefyd yn ystyriaeth bwysig wrth wneud ymarfer corff, felly bydd ffisiolegwydd yn monitro pwysedd gwaed claf yn ofalus, gan gymryd sylw o unrhyw ostyngyniadau sydyn neu gynnydd gormodol. Mae pwysedd gwaed pawb yn amrywio yn ystod y dydd wrth reswm, felly mae ffisiolegwyr hefyd yn gosod monitorau i asesu pwysedd gwaed claf dros gyfnod o 24 awr. Wedi'r claf ddychwelyd monitor pwysedd gwaed, bydd ffisiolegwydd cardiaidd yn edrych ar gofnodion pwysedd gwaed uchel neu isel. Unwaith eto, ysgrifennir adroddiad a'i anfon gan ffisiolegwydd at y meddyg sy'n gofyn amdano, a bydd yn helpu i roi gwybod pa brofion neu driniaethau pellach sydd angen. I asesu strwythur a gweithrediad y galon, mae ffisiolegwyr yn perfformio sganiau echocardiograffi. Fel y defnyddir uwchsain i edrych ar babanod heb ei geni, defnyddir y dechneg i edrych ar y bedair siambr y galon, y falfiau a'r waliau cyhyrol. Mae'r sganiau hyn yn dangos anormaleddau i helpu asesu pa mor effeithiol mae'r galon yn gweithio, a gall penderfynu pa brofion neu driniaethau pellach sydd ei hangen. Yn dibynnu ar ganlyniadau profion gan y ffisiolegwyr cardiaidd, gall fod angen triniaethau pellach ar gleifion a'r ffisiolegwyr yn helpu gyda rhain hefyd. Enghraifft, os yw'r ECG yn dangos bod cyfradd curiau'r calon arbennig o araf, gall fod angen reolydd calon yn atal y galon rhag arafu drwy ysgogydd galon i giro. Arall, gallai calon rhywun giro'n eithriadol o gyflym y gosodwyd dyfeisiau arbennig ddifibrilwyr i roi sioc iddo a gwaredu rhythm cyflym sy'n gallu bygwth bywyd. Mae ffisiolegwyr nid unig yn helpu fewn-osod y dyfeisiau hyn yn lle cyntaf, ond maent hefyd yn cynnal clinigau i wirio dyfeisiau cardiaeth yn reolaidd. Gall rai cleifion gael newidiadau gwahanol ar ECG sy'n nodi cylhau neu rwystyr yn yr idweliau, sy'n cyflenwi gwaed i gyhyr y galon, sef trawiad ar y galon. Bydd ffisiolegwyr yn rhan o dîm aml ddisgyblaethol gyda nyrsys, radiograffwyr a chardiolegwyr i agor y rannau sydd wedi cylhau. Mae ffisioleg Gardiaidd yn ddewis gyrfa cyffrous, yn gweithio ar y reng flaen yn y GIG. Mae pob dydd yn wahanol, mae pob claf yn bwysig.